Dora Jones bydd islyn efo'r swclyn bach ddi yng gornel y shot yma ni. A wedi dod fyny i'r pedwerydd safle. Ac Holly Roberts a Ceres Luciana wedi mynd lawr ryw chydig o'r drydydd i'r pumed safle. Wel, dyna fel mae nhw ar hyn o bryd, ond wrth gwrs dyw'r dosbarth ddim wedi darfod eto, ac o'n i weld y beirniad Stuart Morgan yn camu'r llinell. Wel, wrth i'r beirniad dethol yr sawl sy'n ennill yma yn y dosbarth 176, Ebolesi neu adfarch. Wel, dyma ni, Richard Francis, Justin Davies a Jack Bowman. Dyma'r arddangoswyr yn trio dangos i ceffylau ar ei ore i plesio'r beirniad. Ac yn ei weld 1-5-7 chyfel yma ni Jack Bowman yn dangos ar rhan Gareth Thomas a Gareth Eve. Dora Jones a Holly Roberts. Sarah Butterworth, maen nhw gyd yn gweithio'n galed. Mae o'n hapus ar het wedi diosg. Mae gennym ni Peter Canlyniad wedi wneud. Canlyniad wedi wneud. Gweithaf neu gwell, dwi'n mynd siŵr ar lein-up yn gyntaf ag ewent a dwi'n nawr, dwi'n mynd siŵr. Ond Stewart sy'n barni heddi. A mae yna nifer yn bobl yn mynd allan o'r cylch yn siomedig, mae'n amlwg wedi dod o waith a ymdrech wedi wneud i ddod ar yma. A fel na mae yn pob dosbarth y de. Bob tro. Dim ond un person sy'n mynd mas yn real apus, a Richard Francis yw nhw. Wel, Stuart Morgan yn cwrdd ar llywydd, Tom Tudor a'i wraig Ann. Wrth gwrs, teulu Llysyn Llanerfil, Ger Trallwng. Ac yn ei weld, dyma ni Ann Tudor a Tom. Llywydd y gymdeithas a'i wraig yn cyflwyno'r prosglymau i Mr Richard Francis. Cymryd y cyntaf, the first prize winner in this class is number 1129. Dyma ni, llongyfeiched mawr i Mr Richard Francis. Welsh Doll. From Gorseinon now. Yr osglwm yn cael ei cyflwyno gen Tom ac Ann Tudor, y llywydd a'i wraig i Richard Francis a Maes y Môr o Welsh Doll. Popsters Storytime. Llongyfeiciadau i chi hefyd. Enillydd yn yr adran Richard. A good win on a bad class, that? Oh, very good win, yeah. Chuffed a bit. You've had a bit of success with this filly already? Yes, I've been out twice and twice supreme of the show. So I've come in with a bit of hope. Oh, well done. You've got good luck in the championship. Thank you very much. For our president and his lady, Mr Tom Tudor, and his wife, Anne. Yn yr adran ec, y Merlod Cymreig Teip Cob. Y wawer gynta yn mynd i Mr Richard Francis o Gorseinon, gyda Maes y Môr o Welsh Doll. Richard Francis from Gorseinon with Maes y Môr Welsh Doll, followed by Mr J.H. Davis and Bennett, Popsters Storytime,